Lasi ha bihek pen ta lason amek abang ke longle mati. Nang ta longle pen labangso oso abang akeng Honghau thi aphrang asopo penang pen ta lahai amek abang ke longle he. An seta anke bunglo, jangsu pen malis lo, yat lo, sok sok dai angton hai pen birlo. Anke meme, anke pulo lasi ningkan phot throk anke labangso oso pen pulo, anke lasi pine pulang angki ta chinine, yat ta chinine, anke kechengsi lason amek akeng kanghang. Lason te keplang, akeng kanghang te keplanglo, anke harlo men umbom an athak abang ke parambom. Kejutho apor abang ke kosonsi nangmani ma pu labangso oso aphan dawai hilo, dawai ta me hilo meme. Anlo ison sami la pine ha hospital along dawai kali he. Lason lo ke kobirai dawai pine neki ok nahai ta klemlo alang ta meme. Ansi labangso oso aphan anke ha akeng hang hang bom ai bete ha men bom, men bom, men bom, men bom lon te ha. Nangkan bom vak apor abang ke lang selo. Si chelang ita khoros ave, poisa ave, lasi abostu abang ke dak ilitum arong pen hisap lote abang dak pen ke thodun, ilitum si thong nangkang pen Tuliram Ronghang jongsi nangrapdun. Tangte neli neli tangkam pine asap sobak, biar sini so nangrapdun tangte. Ya abang he. Lasi kedak hospital ma keporhi alanglitum nangcherapdun sotke porhi sotke ko abang neli neli. Tangte alang doktor pen Ave, ave. Kerapi aphan tame tovar chelang ponlo he. Ai, nala. Lasi, ai, sa Pradip, ilitum ar EM Pradip Rongpi aphan ta chiningrilo lasi nangrappo pu. Anke non ta nangvangve nangrapre mate alam alum ta ningjeje. Jo aphrang ta dak chuning Bogram Nabi ahut ahut ta Mlison toksi lu pidunlo, lang anta khobor ave.